Palo ia e le profeto Isaia le whanau mai o Iesu Keriso le Mesia. Mata upo iwa, foi upo e ono ma le fitu. Awa ua whanau mai mo I tātou le tama. Ua foina mai mo I tātou le antalii. E ilona ua le malo. E ingoa foi o ia o le sidisidi ese. O le faipule. O le atua malosi. O le tama o le whavavau. O le alii o le filemu. E le aise me ngata mai ai ona te leo lo na malo. Ma le filemu o lo na malo. I le nofo alii o ta vita ma lo na malo. E whaatu mawina. Ma whaama usali. I le whaama sinonga ma le amiatonu. E afua mai I ona po. E o I le whaavavau. E whaia lea mea. I le maele ngā o Yehova o au.